מיט אויגן פארמאכטע און פיל ווי א דאפלטן גליק מיט אויגן פארמאכטע דערזע איך די ליבע די ערשטע צוריק מיט אויגן פארמאכטע. וויין געטונקען און פארווייכערטע צוגעקייקלטע ברויט אין געוועב. מושטארד. א מאמענט מעקעכצדיגער קעז. א גוטער וויין איז ער. דעם טעם דערפילט בעסער צוליבן נישט דורשטיג זיין. וואנע ווירקונג, פארשטייט זיך. א לעק און א שמעק בלויז. דאן זעקסע. קען איך. זעקס. זעקס. וועט שוין מער נישט זיין די צייט. זי. מילדער וויין-פייער האט ביי אים די אדערן צעצונדן. כ'האב עס גוט געוואלט. זיך אויסגעדאכט אזוי נישט פאסיג. די אויגן זיינע נישט הונגעריג געזען פאליצעס, פושקעס, סארדינען. די רייסיגע אומאר שטשיפצעס, אל די מאדנע זאכן וואס מענטשן קלויבן אויס ווי עסן. פון מושלען ארויס, ים שנעקעס מיט שפילקעס פון ביימער, שנעקעס פון דר'ערד ארויס עסן די פראנצויזן פון ים ארויס מיט אן אנגעצונדן שטריק. נארישע פיש לערנען זיך גארניט במשך פון טויזנט יאר. טאמער ווייסט איר ניט. א סכנה עפעס נעמען אין מויל אריין. סאמעקע יאגדעס. דזשאני מאגאריס. רונדקייט רייצט. די שרייאיקע קאליר ווארענט אייך אפ. איינער האט דערציילט א צווייטן און אזוי ווייטער. קודם פרוביר מיטן הונט. פארפירט פונעם ריח אדער דעם אויסזען. רייציגע פרוכטן. פארפרוירנס. אייזקרעם. אינסטינקט. מאראנצן סעדער צום ביישפיל. דארפן אריינגעשטעלטע באוואסערונג. בלייבטרוי שטראסע, יא. אבער וואס איז מכח די אויסטערס, הא? מארנע ווי א שטיק לעכערץ. ברודיגע מושלען. א כאלעריע זיי צו עפנען אויך. ווער האט זיך דערוואוסט וועגן זיי? מיט מיסט, מיט אפגאנג נערן זיי זיך, בלעזלעך מיט רויטע ברעג-אויסטערס. ווירקונג אויפן יצר הרע. רייץ. געווען היינט פרי אין רויטע ברעג. געווען אויסטערס, אלטער פיש ביים טיש. אפשר יונגלייב אין בעט? ניין, ניין. קיין רעש אין יוני, קיין אויסטערס ניט. פאראן אבער מענטשן וואס וואס געפעלט זיי פארפוילטס, דעם גאנצן האז צושניטן אויף שטיקער, מארינירט אין אייגענעם בלוט. קודם כל כאפ דיך א האז. כינעזער עסן אייער אלט א פופציג יאר. בלוי און גרין ווידער. אוונט-ברויט פון דרייסיג געריכטן, יעדער אומשעדליכער מאכל קען זיך צונויפמישן אינעווייניג. איינפאל פאר א קרימינאל ראמאן. דער ארציהערצאג לעאפאלד איז עס געווען, הא? ניין? יא. צי איז עס געווען אטא, איינער פון די האפסבורגס, צי ווער, צי ווער עס פלעג עסן דעם פארעך פון אייגענעם קאפ, הא? ביליגסטע מיטאג אין דער אין דער שטאט, הא? פארשטייט זיך, אריסטאקראטן. דאן מאכן אנדערע נאך צו זיין אין דער מאדע, מילא אויך, יא מעל און מעל. צוקער געבעקס טייג האב איך אליין ליב. א העלפט פון די געפאנגענע אויסטערס ווארפט מען צוריק אין ים אריין אויפצוהאלטן דעם פרייז. ביליג וואלט קיינער נישט געקויפט. קאוויאר! אויפטון גרויסארטיג, ריין אין גרינע כוסות, גראנדיעזער קערמעשל, מאדאם דאס, געפודערטע בוזעם פעכל, די עליט, די סאמע סמעטענע, הא! און ספעציעלע מאכלים, זיך פארצושטעלן ווי זיי זענען. נאָר מיט אַ טעלערל בעבלעך אויף אָפּצושלאָגן די שטעך פֿונעם לײַב. ס'קען מיך. טון. עס מיט מיר. און פיל ווי א דאפלטן גליק מיט אויגן פארמאכטע דערזע איך די ליבע די ערשטע צוריק מיט אויגן פארמאכטע. פֿאַר דיר שײַנט די זון, האָט ער אַ זאָג געטאָן, דעמאָלט װען מיר זײַנען געלעגן צװישן די ראָדאָדענדראָמס אױף האַוט העד, אין גרױסן טװיד-אָנצוג און שטרױענעם הוט, יענעם טאָג, װען איך האָב אים געבראַכט בעטן מיך מיט אים חתונה האָבן. יאָ, צוערשט אים געגעבן דעם ביסן מאָנקוכן פֿון מױל אַרױס, געװען װאָדער װי איצט, יאָ, 16 יאָר צוריק, גאָט מײַנער! נאָך יענעם לאַנגן קוש האָב איך כּמעט פֿאַרלױרן דעם אָטעם. יאָ, ער האָט געזאָגט, איך בין א בארג בלום. יא. מיר זענען אלע בלומען. יא. א פרוי'ס קערפער. יא. אזא אמת האט ער געזאגט אין זיין לעבן און די זון שיינט פאר דיר היינט. יא. דערפאר איז ער מיר געפעלן ווייל איך האב געזען ווי ער פארשטייט אדער שפירט וואס ס'איז א פרוי, און איך האב געוואוסט אז איך האב אלעמאל געקענט אים איבעררעדן, און איך האב אים געגעבן די גאנצע תאווה וואס איך קען נאר, און אים געפירט ביז ער האט מיר געבעטן צו זאגן יא. און גרעקן און די אידן און דער אראבער און איין טייוול ווייסט ווער נאך פון אלע עקן אייראפע און דוק סטריט און די עופות מארק קוואקען מחוץ לארבי שערנס און די אייזלען נעבעך גליטשן זיך פארשלאפן און די מטושטשע טיפן אין די כאלאטן שלאפן אין שאטן אויף די טרעפ און די גרויסע רעדער פון די וועגענער פון די ביקן און דער אלטע שלאס אלט טויזנטער יארן, יא. און יענע שיינע מוסולמענער אין ווייסן הילוך און טורבאנען ווי מלאכים, בעטן זאלסטו זיך צוזעצן אין זייער ביסל געשעפט. און ראנדע מיט די אלטע פענסטערס פון די פאסאדעס, אויגן קוקנדיג. א רעשאטקע באהאלטן ביי איר געליבטע צו קושן דעם אייזן און די וויין געשעפטן נישט ערעפנט אויף דער נאכט און די קאסטאנעטן. און דער נאכט מיר האבן פארשפעטיגט די שיף פון אלדזשעסיראס דער וועכטער א רואיגער ארומגייענדיג מיטן לאמטערן. אוי! יענעם שרעקענדיגע טיפע שטורם, אוי! און דער ים, דער ים שאלן רויט אמאל ווי פייער! די הערליכע שכיות און די פייגן בוימער אין אלע מידע גארטנס, יא! און די אלע מאדע געסלעך און ראזע און בלויע און געלע הייזער, און די רויז גארטנס און די יעסעמין און געראניומס און קאקטוסן און דזשיבראלטער מיידלווייז ווען איך בין געווען א בארג בלוים יא. ווען איך האב צו זיך אריין געלייגט א רויז אין די האר ווי די אנדאלוציאנער מיידלעך פלעגן נוצן, צו זאל איך טראגן רויטן יא. און אזוי האט ער מיר געקושט אונטערן מוסולמענישער מויער, און איך האב געטראכט, זאל זיין ער אזוי גוט ווי א צווייטער, און דערנאך האב איך אים געבעטן מיט די אויגן ער זאל בעטן ווידער, יא, און דעמאלט האט ער מיך געבעטן וואלט איך יא צו זאגן יא מיין בארג בלום, צוערשט האב איך אים ארומגענומען, יא, און אים אראפגעפירט צו מיר ער זאל קענען שפירן מיינע ברוסט קול פארפום, יא, און זיין הארץ קלאפט ווי משוגע, און יא, איך האב געזאגט יא, איך וויל, יא. שירה צום באשעפער לאמיר זינגען, פון אלע פעלקער א גאנצן הייליגן.